pasal humna asang kia tung di pasu-pasu ulau tadi bebas sesadarion lumoi madele tiur niari dio rohada ya lulu mama tua mata nomor 2 di batang. Mau lihat ya mamang nama lona ope lulu damang ma tu raja bius raja huta da tu ne huta asana rohors na sida manggonggomi pargonggom tu lota di bagasa saudara alulu mama Ate mama, opa sa betul 25 lulu doma mato mantaraja inata sori bada anggi pinaribot situan natoro asa tong dayo na sida marlas di roha di ulota di tongotongan ulota sadario